Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya cómbar, 16 tarík, 6 mac, 2025. Careful channel or torfóttun añí onorar bái S K Ashraful Islam. Keén asón adoror maa boinain ar bái beradar ól? Acá gorí onora bála asón. Aziya yó onorar muúntu uggúa bicí cúndor video loi házir óiyi. Aziyar video onora céc foijjonto sai. Rohingya Solidarity Organization, RSO r torfóttun Rohingyar nojuwan ókkolore hondilla cúndor gorí hodún mehénnot goríyore training ókkol hásil goradde, training ókkol cíkadde, e video babote onora soóndo di gile fottí ekkán jinísore dekí faribán, hodún mehénnot gorér ar hodún báiyaindóre jiníс ókkol cíkadde, cúdu nizor decóre loibolla, nizor right ore loibolla, añárar decór mazé Islami kayem goríbolla. Añárar Rohingyar nojuwan ókkolore RSO r torfóttun endilla hodún jiníс ín cíkadde, yíanor mazé añára fottí ekzonottún dua gorón sa, ar fottí ekzonottún kúci ón sa. E báiyaindóre cíkka dedde zun ustat ókkol asé, íinolla yó dua gorón sa. E ustat ókkol íne hodún hoctho mehénnot goríyore nizor górbari sári, nizor fuzzíyain sári, nizor right ore sáriyoré, e Rohingyar fuaindólla bólire hoduggún hoctho gorédde yían onora dekón. Itaráttun na sugór mazé cánti goríre gúm di farer, na feçor mazé thaimor uore bát di farer. Héçe mazé abar goto háliya ze video aré upload dilam, ibá mazé bicí manúic ókkole saiyé dé, bicí manúic ókkole dua goijjé dé, endilla dahá giyé. Ar dui ekzon báiyain ókkol e foijjonto obuz, obuz táa giyé goi, obuzor mazé táa giyé goi, ódode ulda falda hotá ókkol hoódde yíanoré dahá giyé. Tar mani zetún kuñuror lessó diyan zetún suñat bórile uzu táke, étun. Ar zodi bair goijjó de di gile ódode behuñá zagói hoódde hotá yían sóiyi de yíanoré dahá zar. E báiyain óilde Malaysiar zominor mazé de yíano dahá giyé. Malaysiar zominor mazé kissú báiyain ókkol asé de endilla. Cúru óite céc foijjonto nizor zindigiré félai dedde endilla begairot ham ókkol loiyóre, endilla honó gairot sára jiníс ókkol hoói hoóire, dhoilla bodhoilla manúic ókkolor dilor mazé duha gólai diya mazé zargói de tarár zindigi. Na taráttun honó decór muhábbot asé, na nizor maa bafor muhábbot asé, na nizor zagar muhábbot asé, kissú nái. Kissú nái de bóli aziya Rohingyar fuaindóre cíkka dedde yíanor mazé hásorot goríyore endilla dhoilla bodhoilla hotá ókkol ín hoó zadde. Ó báiyain ókkol, hásoroti nogoríyore nizor zatir fuaindóre mehénnot gorí cíkadde jiníс únore cíkaibólla bólire cúndor gorí fottí ekzone dua gorón. E RSO r torfóttun Rohingyar nojuwan ókkolore ze cíkka gún der, cíkka iínor mazé honó tará honókkiyattún Rohingyar fuaindóre training hásil goradde yíanor mazé hái nofari thiañ do, tará foribólla hoór do, tará tákibolla zaga do, endilla honó kissú hoódde no. Ekmatro ekkán hotá hoó, yían óilde dua goró, zeéne cúndor gorí Rohingyar fuainde sobor gorí dóijjo dóriyoré zaga yíanot tákiyoré training án hásil gorí fare, ítara zaiyóre nizor decólla bóliyoré zuddó goríyoré nizor right ore loi fare, nizor hók ore loi fare, nizor maa boinaindóre zulúm goijjé dé, zena goijjé dé, ei iínor bodolaré loi fare fán, endilla hoiyóre dua goríbolla hoóde. Onora honíkkattún 5 thiañ kúijje dé, endilla honó nái. Ar ze mastor gúne edún hoctho mehénnot goríyoré Rohingyar fuaindóre cíkka dedde asé, itaráre honó honíkka mace mace tuáñrattún hámaka 5000, 10,000, 1000 thiañ diya foribó, endilla hoiyé diyó nái. Ar tará bout báiyain bidecót giyé dé endilla asé, itaráre honó kol goríyoré mastor ókkolore tuaiyóre edún edún mace thiañ dedde, endilla honó nái. Tóile abar kiyór hásorot añárattún? Endilla zodi añára hásorot goijjí dé óile añára dec baade decóre cópno dán diyó, bóbiccótor mazé zaiyóre. Añárattún ehón tó dec giyói dé giyói. Añára etodin foijjonto dhoilla bodhoilla gurúp bóli hoiyóre ezzon arezzon loiyóre maramari endilla fitnar mazé accílam. Añára ehóno hoóidde ki unity óiyoré, bekkún ettefaki óiyoré, ekkán rastar mazé lamiyóre añára nizor decólla bólire ham gorí, endilla no hoóidde. Añára ite hóraf, ite gom, ín no hoóito. Zodi ókkota ehóno foijjonto hoóito saidde dé gile, bout hotábattá ókkol hoó foribó dé endilla asé. Kintu tuáñra zeto dhoilla hoibá hoógoi, añára zodi ókkota hoóito dé gile, ókkota ín hoói foribó. Kintu ínore bekkín said goríyoré ehóno nizor ekkán ziyán right loi farim dé, ki goríle loi farim, ki goríle loi no farim, endilla ekkán rastaré tuaibólla bólire añára fottí ekzone kucíc gorí dé. E Rohingyar fuain ínore training gorá din honó cúdu RSO ye dec lobo dé, éçe RSO tákibo dé, oinno kiyé tái no faribó, eén hoódde no, endilla honó ideology yó dedde no. Rohingyar fuaibáye honókkeda jinísoré cíki faijjé, ful training loi faijjé dé óigile, yián fottí ekzonottú kúci óna accíl dé, fottí ekzonor fáida óibo dé. E fuaibá honó zindigi bór ARSO torfóttun ham goríbo, ARSO zaiyóre dec loibo, endilla no. Íte zodi cíki faijjé dé jinis yián, zodi areggúa Rohingyar guruf asé dé, éçe giyé dé óigile, kintu oinno hodún báiyore arekkán jinis cíyal di faribó dé, yiánolla óile fottí ekzonottún kúci óna accíl. Aziya kúci no óiyore kissú kissú báiyain ókkole dhoilla bodhoilla comment box or mazé aiyóre hotábattára ókkol hoódde yiánor dahá giyé. Ó báiyain ókkol, ehón fitna goríbar cómoi no, añárattún ehón eto dóronor hotá iín hoibar cómoi no, añárattún zibáye niki ba ekkán cíkka di fare Rohingyar juwan ókkolore añárar bóbiccót or mazé zaiyóre fáida óibo dé endilla rastaré, endilla zagaré ektiyar gorí di farer, ítarallá dua gorí, ítararé muúmikká aró bol diyóre jinis iínoré hásol goráibolla bólire. Allah añára onora fottí ekzonoré hédayot gorouk, fottí ekzonoré toufik ata formok, e jinis yiánor mazé bekkúnoré sáñt diyóre muúmikká zai faribólla bólire, fottí ekzonoré modot gorí zaibolla bólire. Añára thiañ foicá loi modot gorí no faillé Allar hañsé dua goríyóre e báiyaindóre fottí ekzonoré jihádor rasta mazé othor rakíbolla bólire. Allah subhanahu wa taalaye toufik ata formok. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.